Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи еицымҩаԥырго агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп амшын ҭҳәаа ианахысуа уи азы азакәан еилагоу еилагаму аилкаара. Иахьа игәарҭон атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә Аҟәаҟа иааз аӷбақәеи афлыкақәеи рыла амшын аҟны аԥсы дызкуаз аҭыԥантәи ауааԥсыреи шәҟәыла иахьынӡеиқәыршәоу. Командир смотровой группы Мещеряков. Здравствуйте. Уведомление погранорганам на выход давали? Звонили? Да, пограничник, женщина там. Афлыкала аԥсы зызкуаз ари ахаҵа аҳәаахьчаҩцәа ибзиан дырдыруеит, избанзар иара амшын ахылара, анаҩс аԥсыӡ акра азин изҭо ашәҟәқәа зегьы имоуп, аха аԥҟарақәа инарықәыршәаны аҳәаахьчаҩцәа ашәҟәы еиқәдыршәароуп аԥсыӡкыҩ азакәан шеилеимгаз ала. Ареспубликаҿ убасгьы аԥсыӡ ркуеит Ҭырқәтәылантә иааз аӷбақәа. Иахьазы араҟа аус зуа акы гәарҭеит аҳәаахьчаҩцәа. А? По ихнему правому борту подойдёшь. Наши левые. Ҭырқәтәылатәи аӷба акаԥдани иҩызцәеи аԥсыӡкра азин шрымоу ала рышәҟәқәа зегьы еиқәыршәан. Анаҩс аҳәаахьчаҩцәа аӷба гәаҭаны, азакәан шеилагам ашәҟәы ианҵаны агәаҭарақәа рымҩаԥгара иацырҵеит. Уи зымҩаԥаҳго аӡын иаҳа еиҳахоит аԥсыӡкыҩцәа. Аԥсыӡкыҩцәа иахьакәзар игәаҳҭеит хыӷбак аԥсыӡ зкуа. Ҭенгиз Сабуа убасгьы иҳәеит ааԥыни аԥхынреи амшын аҟны агәаҭарақәа лассы-лассы рымҩаԥгара ишалаго. Уажәы аԥхын ааигәахо ианалаго, ҳарҭ иаҳа ҳгәаҭарақәа еиҳаны иҟаҳҵоит, мызкахьы ҩынтә-хынтә ҳҭыҵуа ҳалагоит, игәаҳҭоит, избанзар амшын ӷбақәа еиҳахоит. Аҳәаахьчаҩцәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәеи убасгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Украинатәи аԥсыӡкыгатә ӷба аҩныҵҟагьы. Араҟагьы Аԥснытәи амшын аҳәааҿы русура зырҵабыргуа ашәҟәқәа зегь рыла еиқәыршәан. Есышықәса ҩымз рахь знык амшын агәаны Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рхаҭарнакцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.